heim á N1 félagsstjórnin í röð félagsfólkjafræðinga og spurningar í fólkjafræði og þjóðmjöðsamsins og í dag ætla Ragnhildur Traustadóttir að segja okkur frá nýlegri rannsókn sem hún gerði á Bessastöðum og á Langhúsi. Takk. Gaman að sjá okkur öll. Ég biðst afsökunar, ég hafi verið svona sein en ég gat ekki seifa fyrirlestun en ég var nú ekki eins og viss hvort hann væri þarna en það lítur út fyrir að hann sé á hérna kubnum. Við vorum með rannsókn á Bessastöðum núna og Lambhúsum í ágúst, byrjuðum 14. ágúst og voru til 28. október og síðan aftur núna 12. desember til 20. desember að kanna minjar við heimreiðina á Bessastöðum. Þarna kom ansi margir fornleifafræðingar að, við fengum líka samstarfsaðila frá Noregi til þess að hjálpa okkur með að taka drónamyndir og sniðmyndir. Við unnum þetta fyrir ansi marga framkvæmdaraðila, vegagerðarnir, forsætisráðuneytið, HÍ Sveitur og embætti forseta og átti mikið samstarf við Minjastofnun, þetta var ansi flókið hérna ferli og svo auðvitað náttúrulega þjóðminjasafnið með alla gripina. Ég vil þakka forsetanum sérstaklega fyrir og hún er Friðbirni sem að hérna, lánaði okkur aðstöð meðan við vorum að grafa og tóku sérstaklega vel á móti okkur. Já, þess að ná, Antoni. Það er þannig að það var verið að vinna á skipulagi á Bessastöðum. Þetta er gamalt skipulag sem að, hérna, þetta er vinningstillaga frá held ég 99 sem Ragnhildur Skarphéðinsdóttir gerði. Og þá hún var tekin aftur upp núna vorið 2018 og það var sem sagt hugmyndir að breikka heimreiðina, gera bílastæði og búa til gönguleið. Það á síðustu árum hefur fjöldi ferðamanna orðið svo mikill á hérna svæðinu að það ljóst að heimreiðin hefur ekki alveg haft undan. Og auk þess eru margir sem koma þarna í göngur, bæði til þess að fara út á Bessastaði Nes og svo til þess að skoða Bessastaði. Og það vill nú svo til að við eðlilegar aðstæður þá hefði nú kannski forkönnunin farið fram áður en það má segja það að framkvæmdin hafi farið svolítið hérna fram á sér og menn voru byrjaðar að grafa sem sagt er ég með einhvern bendil hérna þannig er hérna byrjaðar á því að hérna opna þetta svæði þegar að við komum að þess og letum Minjastofnun vita auk þess að byrjaði að setja hérna bílaplanið. Þannig að þetta var svona kannski ekki það heppilegasta, en á þessum stað eru þekkt hérna lambhús og ég ætla að segja aðeins meira frá svo hérna hvað við þekkjum um svæðið. En ég ætla að nefna það að eins stærsta fornleifarannsókn sem hefur farið fram á Íslandi, allavega sennilega svona umfangsmesta, er uppgröftur á bæjarhólum á Bessastöðum sem hófst 87 og lauk 96 og ég hef nú verið að vinna að þeirri rannsókn núna í eitt ár á vegum þjóðminjasafnsins með Guðmund Ólafssyni sem að er að reyna að ljúka skýrslum en það er nú svo sem komið að ljósa að við fáum ekki tækifæri til þess að ljúka bara fáum að gera árið 1993 en þetta er ansið mörg ár sem að hérna var grafið og ég ætla að sýna ykkur hvað er þetta bara byrjaði hérna þessi á þarna litla svæðið sem að var byrjað að grafa 87 og svo endaði þetta í 60 uppgraftarsvæðum og ég held að flesti fornleifafræðingar landsins hafi nú komið þarna að þessu. Þetta er samt í fyrsta skipti sem ég fæði vinna við Bessastaði, ég var ein af fáu sem ekki gróðu þarna en Guðmundur Ólafsson stjórnaði hérna rannsókninni einhver ár, Sigurður Bergsteinsson og Hildur Gestdóttir og þetta er nú svona með því flóknasta sem ég hef verið að vinna við að það er að reyna að púsla þessu saman því að það verður að segjast er eins og núna rannsóknum okkar 2018 það er aldrei fornleifarnar sem hafa fengið að vera í forgangi heldur er það framkvæmdirnar sem fyrst og fremst fá að ráða en þetta var svona allt svolítið sundurtætt en þetta er bara svona til að sitja þetta í samingi og svo ætlaði að sýna ykkur hérna þá þess að staði þetta er þá sem bæjarhóllinn sem var grafin upp og við vorum að grafa hérna á heimreiðinni. Ég ætla að enda í lokin aðeins að fara yfir hérna síðan önnur minjasvæði á hérna Bessastöðum því að þetta er aldrei merkilegt hvað þetta er umfangsmikið bara um allt nesið. En það er þannig að Lambhús eru til hérna á Túnakorti og er þekkt úr heimildum. Það var hérna, stendur hérna þessi bær, hann er
Túnakortið gert 1917 og þarna eru Bessastaðir og svo sér maður svona gömlu heimriðina, traðirnar, túngarða og útuhús og ýmislegt á þessu korti. En elstu heimildir lambhús eru frá 1547 í fógetareikningum og svo býlið talið upp í hérna Jarðabók Árna og jarðatali Jónsens. Kannski að merkilegasta sem að hérna stóð á lambhúsum var stjörnu athugunarhúsið og við erum, eins og ég segi, við erum alltaf bara í frum úrvinnslu en þetta eru svona, já, það helstu heimildi. Þetta mjög áhugavert hérna hús, þetta var byggt þarna rétt fyrir 1796 held ég, já, kannski aðeins fyrr. Það eru til ýmsar heimildir það, það til þessa grunnteikning og það eru til þessi teikning af hérna húsunum og svo eru til lýsingar hvernig var innan hús og ýmislegt hjá Stanley. Og síðan ætla ég ekkert að rekja kannski meira hérna söguna en það alveg ljóst á þessum hóla og hérna lambhús með þetta heiti Langivöllu líka. Að það engar eldri heimildir en frá 16. öld. Þegar við komum að þessu þarna í ágúst, þá var búið að opna hérna 230 hérna metra skurð og þar sem að þetta var svo umfangsmikið og hérna þá ákveðum við byrjaði að skipta þessu einhver svæði og ég var nú eiginlega viss það fyrst þegar ég kom að þetta væri nú ekki minjar allstæðarna. Mér grunaði að það væri nú kannski mest hérna upp á hólnum sem heitir þar sem lambhús stóðu einhverstaðar hérna en það væri nú ekki hérna í hérna öllum skurðinu en annað átti eftir að reyna að koma á daginn hérna sjáum hvernig við komum að þessu það eru lagnaskurðir hérna líka hitaveita og rafmagn og gamli lagnaskurðir já, skurðurinn var 291 metrar á lengd og breytt svona 4-5 það var gömul rafmagnslögg frá 39 og við sjáum hana hérna og hún má eiginlega segja að hún hafi bjargað hérna þeim minnjum sem að við grófum síðan upp vegna þess að þegar vegagerðin var að opna svæðið þá var rafmagn á þessu og það átti að færa hana sem nær veginum að þeir fóru ekki niður á þessu svæði heldur bara aðinni og þetta er mjög mjór skurður þannig að hún var heldur ekki búin að raska mjög miklu. En það var alveg ljóst að það væri mannvinnslu hvernig 144 metra kafla og þykkt að væri svo 40-50 cm. Þetta horft að þá hérna Bessastöðum og þá sjáum við þessa lögn hérna. Hér. Víðast hvar hérna var búið að fara niður óhreift, ekki samt næst Bessastöðum, þannig að það var töluvert að minnjum sem fóru forgörðum. Bessastaðir eru byggðir á það sem heitir hérna Álftanes garðurinn, það jökull garður sem 1100 ára gamall og maður getur fyllt þessum hrygg og það eiginlega það sem að búsetan bara Álftanesi hefur eiginlega legið á honum og hann fer hækkandi til vestur og það kannski, nei, til hérna austurs og það það sem kannski hefur bjarga minjónu sem næst Bessastöð. Við byrjum sérst að skipta þessum svæðum upp, áhugaverðasta hérna, svona svæði að þessum mestu mannvistarleifarnar eru, það það sem við köllum svæði A og þar komi ljósminjar frá landnámi og fram á okkar tíma en meira minna samt það sem frá fyrirlita 20. aldar raskað og 19. aldinni. Það sem að hérna kannski, já, svona best varvitt á þessu svæði, það það sem eru miðaldir og landnámið. Það ætla að sína ykkur, hérna, mynd sem er tekið hann á ofan. Hérna erum við minnstakosti með 4-5 hús, yngsta húsið hérna hér í hólninu. Við höldum þetta sér smiðja og í henni gjóskulagi hérna Katla. Þannig að þetta allavega frá 16. öld, en öll þessi mannvirki sem koma hér í ljós eru miklu eldri. Við erum hérna með hérna torfveg sem er með hérna kötlu 920 og ofan á honum líkur svo annar torfveggur bara með landnámslöginni. Þannig að þarna erum við komið með dálítið góða aldursgreiningu.
Það kannski ekkert auðvelt að átta sig á þessu því að við erum alltaf með rafmagnslínuna hérna. Rafmagnslínuna hérna í gegn. Hérna yfir þetta, þannig þetta allt svolítið svona tætt. En þetta hérna sem sagt liggur þessi veggur sem bara með landnáminu í og svo liggur hérna 10 metra langur veggur sem er með köllu í. Hlutverk þessara húsa enn óljóst, við höfum náttúrulega fáum bara að grafa upp hluta af þessu og hérna erum svo sem búin að grafa, bara kortleggja það sem við sjáum. Hér í planinni hérna, þar sem var farið miklu neðar, þar var samt enn að finna með skosti 10-20 cm sko mannvistarlög, þannig að það möguleiki að skoða eitthvað meira í tengslu við þessu hús. Á svæði B fullt af hérna ofnum og mikið af brunalögum og eitthvað af torfveggjum. Þetta svona, við erum ekki búin að sjá neinn kannski bein mannvirki þar. Við erum með einn vegg sem við sjáum hérna. Við sjáum hann og ansið þykkur. Hérna eru þykkustu mannvistarlögin, það eru svona 90 cm á þykkt. Þetta er alltaf að fara á. En annars þarna fullt bara af sem sagt svona minni hérna mannvirkjum. Og aldurinn á þessu, þetta allt eldra en 1226. Við erum með hérna gjóskuna frá þeim tíma og hún liggur yfir þessu minnjum. Hugsanlega, eða í byrjun töldu þetta gæti verið kannski játvinnsla, en ég náttúrulega farin ofan að því vegna sem það ekki, við erum eiginlega ekkert gjall með, þannig að mér finnst það eiginlega óleglegt, en til hversu allir þessu opnar voru, það bara veit ég ekki ennþá, við mættir að kannski koma staði með því að skoða sýnin. Við fengum ekki að grafa því plani það sem hérna, þess að hér fyrir framan, en það nú sannlega 10-15 cm eftir að mannvistarlögum þarna. Og bara þess að sýna þetta aðeins hérna, sko hér vegurinn, hér hitaveituskurður og þetta hérna það sem er í fleti og þetta það sem við vorum að grafa raunverulega og hérna rafmagns hérna lögnin. Þannig að sjá þetta svona skorið á fleiri stöðum. En það sem var áhugavert hérna á þessu svæði að alla mannvistarleifar fara undir heimurina, þannig að það fullt undir veginum af hérna mannvist. Og hugsanlega þá elstu leifarnar ennþá varðveittar. Hér sjáum við þennan hérna mikla torfvegg og svo byrja ofnarnir að koma hérna lengra hérna út. Svo hérna glittir í gamlan hérna lagnaskurð sem að var hérna búið að færa þessu lögn og hvenær hann var gerður ég ekkert alveg viss. Það var ein hugmyndin að við myndum fá minnstakosti að grafa allt þetta hérna inn að skurðinum af því að það hann sem skilur það að til norðurs en við gerðum það bara á einu svæði, ég ætla að segja svo aðeins betur frá því. Svæði sé, það var nú 28 metra langt en það eru bara minjar á hérna litlum hlut af því svæði og það var svona kannski líka pínu gleðilegt af því að þetta það lengsta snið sem ég hef unnið með að fara að teikna hérna 160 metra snið er ansi mikið. En á þessu svæði fundum við þetta hérna mannvirki sem að ég til vera leifar af timburhúsi og aldurinn á því hefur bara geta greint út frá gripum og teljum það vera átjöndöldin. Erum hann á krítapípur og leirker sem að segja okkur það. Staðsetningin á þessu húsi, hún svona passa cirka við hvað stjörnu aðtjörnu húsi var. Hvort þetta sé það hús, það veit ég ekki ennþá. En ég ætla aðeins að koma aftur að þessu húsi setna því að við vitum svona aðeins meira það hvernig það lítur út þegar við förum norðar sko inn á túnið. Svæði D er það svæði sem við fengum sérna að grafa mest. Uppalega töldu við að það væri allt raska því að ofan á eða efst við byrjum að hreinsa var mikið af hérna minnum frá 17. og 19. öld allt saman hreift. Og við vitum það að þegar hann Skúli var Tóra sem var bóndi þarna af 1900 þá var allt sléttað og mikil hérna jarð vinna sem átti sér stað á Bessastöðum og þá fyrir 20. aldar þannig að hérna þessum eru yngstu bæjarhúsin horfin en þegar við komum þarna niður þá komum við niður á mannvirki sem fyrir líka 1226 og annað sem frá landnámi og fundum þar hérna tvær svoðhólur og nokkur gólulög.
það þetta hérna svæði. Þú sjáið hérna, hérna kemur ein svoholan hérna út, hérna hinn. Þessi 3 metra kafli var við að gerum búin að grafa niður óhreift. Hér erum við að fá hérna einn torfvegg, hún kemur betur hérna og gólag, þannig að hérna hvarf ansi mikið við hérna vegagerðina. Og þetta sem sagt það svæði sem við fengum síðan að grafa inn að hitaveitu skurði, minnsta kosti að reyna að ná því mesta út úr hérna út úr svæðinu. Vegna sem með því að skilja eftir þetta snið sem við erum að skilja eftir svona nálægt þarna þessum skurði, það mun nú bara held ég raskast og ekki verða mikið úr þessu litla bút. Mér finnst þetta eftir að vera að vinna núna með honum Guðmundi, þetta svona einkenni fornleifa á sögu Bessastaða, þetta allt saman einhverju skurði sundur tætt og maður alltaf að púsla dálítið hérna brotakenndum brotum saman. Ég held kannski að Hildur hafi verið heppnust 95, hún gróði upp fjósið frá bæði landnámi og miðöldum, að það var svona stóð aðeins sér miðað við hérna bæjarhólin. En annars það sem ég búin að vinna við núna í eitt ár, það er svolítið eins og þetta. Það eru alls konar skurðir og lagnir. En þetta allavega var mjög áhugavert svæði. Þessi svoðhóla sem við gróum upp hérna, það eru svona fylgtarhólur með hérna grjóti og það eru kol og bein í þessu. Og þær eru ekki margar af þessari gerð sem hafa verið grafnar upp. Það sem eru lokað svona með torfi. Ég hef nú grafið samt í beina á Hofstöðum og aðra í Rauðakoti. Þær eru í Herjólfsdal og hérna á Vestfjörðunum að þessari sem stelsti gerð. Og þarna erum við alveg klarlega komin niður í landnám. Ofan á þessu sagt, eitt miðaldahús, annað hérna svo undir og svo erum við með þetta sagt, elst og það komi ljós önnur hóla hérna. Þessi var samt svona tildulega heil. Það var ekki mikið búið að hérna raska. Síðan það sem er allra vestast, þar var búið að hérna, grafa ansi mikið í burtu, hérna hækka sem tryggurinn, þannig að það er lítil jarðvegsþykknun. En hér fundum við, eða sáum í sniðinu og aðeins í plani, að þarna eru líka mannvirki sem eru alveg frá hérna, elsta tíma. Veggir sem eru með hérna, köllu læginni og veggir ofan að því, stoðarhólur og einhver svona smá gólflög. Hlutverk þessara hérna, mannvirkja getum við bara ekkert sagt því að við erum bara með það í sniði og fundum enga gripi. En það alveg ljóst, hérna sérst, alveg vestast á svæðinu eru heilmiklar landnámsminjar. Við erum að vinna núna að því að tekna upp sérst, öll sniðin, bæði ljósmynduðu þau og tökum dróna og erum að reyna að búa til þrívídd að þessu. Og það var ákveð að taka ljósmyndir til þess að líka reyna svona kannski aðeins að flýta vinnunni við að tekna sniðið. Og það hefur bara koma ágætlega út, það náttúrulega teknað dálítið margar myndir, ég held að þessi 1200 myndir á hverju svæði sem séðan setta saman. Og þannig að það eru 20.000 myndir sem bara búið að vera að taka af sniðinu. Og þetta bara í vinnslu og vonandi verður þetta tilbúið núna í hérna, sumar. Haustið 2017 þá hérna var Háskóli Íslands Steinun Kristjánsdóttir fornleifafræðingur og prófessor í fornleifafræði og hann Ármann jarðfræðingur þau voru með námskeið í jarðsjámælingum og hérna við völdum að taka lítinn bút af Bessastöðum og tókum okkur að þetta hérna svæði sem að við fórum svo að grafa hérna lambhús og síðan líka hérna inni í garðinu. Við vorum nú bara einhverja nokkra klukkutíma við hérna mælingar og þið sjá, ég bara eiginlega svona sína hlutfalli hvað við gerðum og gáttum tekið lítið svæði. Þetta var hand hérna jarðsjá sem bara dregin eða keyrði undan sér og en það sem var mjög áhugavert að það komu í ljós þessi mannvirki hérna og á mismunandi hérna dýft og og það komi hérna þessi lagnarskurði komu, þetta er hérna
rafmagnslögnin og þetta þessi gamli hitaveituskurður. Og hér sjáum við þá það hús sem að hérna við grófum upp sem að ég tel vera endan timburhúsi. Að það þetta hot sem við sáum hérna. Þannig að við erum með allavega lengd og breidd á þessu húsi. Svo erum við annað hús hérna liðina. Og ég á nú bara eftir að vinna það enn betur að sjá hvort þetta passar við þær mælingar sem til eru að stjórnu athugunarhúsinu. Það svona kannski óskeikið að sé það, en við grunna þetta sé annað timburhús sem stóðar, af því að ég held þetta sé aðeins svo stórt, en það gæti þá verið hérna fyrir aftan. Þetta allavega sem sagt frá þeim tíma. Við vorum að reyna að hérna, fjármagna það að gera stóra jarðsjámælingar rannsókn á Bessastöðum, en það hefur ekki tekist ennþá og til þess að bara sjá hvort þú getum kortlagt hérna, allt túnið. Það væri allavega svona fyrir framtíðina skynsamlegt að gera það ef það á að fara í fleiri framkvæmdir á Bessastöðum. Við fundum 180 gripi í fyrri rannsókninni, svo eru einhverju fleiri sem komin núna í jólin. Við erum búin að skrá það alla í hérna, SARP og þetta eru meira minna hérna, leirker frá 16. Fram á 19. öld. Við erum einhverju játgripi, rúður og flöskur og svo það sem frá kannski miðöldum, það svona fyrst og fremst hérna, bökunahellur, brýni og tinnur. Og svo höfum við fundið eitthvað að krýta pípum. Við erum líka með eitt hring sem að hérna ekki ennþá vita hvort að sé silfurhringur, hann enn í forhörslu sem að hérna gæti það svona verið kannski síðan það fínasta sem við höfum fundið. Mikið af greipunum hérna týndum við upp í sárinu, voru sem sagt ekki allir í, fundist ekki í hérna á sínum stað, heldur meira svona það sem var búið að raska. Og það kemur svo sem ekkert óvart að það sé hérna mikið af leirkjörum en það þekkt frá fyrri hérna rannsókninni. En það samt svona vísbendingur það hvað fór fram á hérna svæðinu því að gripirni geta kannski sagt eitthvað hlutverk þessara hérna húsa. Við höfum fundum ansi mörg brýni, ég veit ekki hvort þau séu 20 og 30 og þau tengjast öll miðaldar og landnámsminjunum. En þetta enn í vinnslu, þannig að hérna, maður kannski kemur eða gripni getur sagt okkur eitthvað meira. Helstu niðurstöðnar eru, þarna minnst okkur að finna mannvistarleifar á 140 ferrometra kafla. Og þykkt að séu svona 40 til 80 eða 90 sentimetrar og aldur frá 10. Til 19. Aldar. Við erum minnstakosti búin að búa okkur til svona 20 mannvirki, þar sem við erum með torfveggi og grjóthleðslur og alls konar mannvistalög, eldstæði og svohúlur. Það alveg ljóst að allur langi völlur, eða það sem að lampu stóðu, frá heimriðinni og norður að mýrinni, er manngerður ofan að jökulgarðinum. Fornleifar er að finna undir heimriðinni. Og kannski það sem að mér finnst vera mikilvægastu niðurstaðan, það eru hvað eru umfangsmikla minni frá landnámi og fram á 1226 á þessu svæði. Því það náttúrulega við erum með það sama á hérna á bæjarhólnum. En þar að finna til dæmis tvo skála, þrjú ef ekki fjögur jarðhús, eldhús, fjós og ýmislegt frá landnámi. Og það að við séum með það á svona litlu svæði, svona mikið, það fer svona minna pínlítið á Reykjavík, þar sem allir þessi skálar eru. Að þarna hefur verið dálítið hérna, þétt búið. Hugsanlega erum við með húsgrunnin að stjórnir athugunarstöðinni og frekara rannsóknin kannski leiða það í ljós og svo kannski vil ég bara enda því að segja að saga bæjarhólsins á Bessastöðum, hann einstakur og með þessar rannsókn þá er ljóst að minjasvæði er með því stærsta sem við þekkjum á umfangi. Ég ætla að síðan að sína ykkur kort af því það eru fleiri minjasvæði sem tengjast Bessastöðum sem er órannsakað. Og það þetta hérna kort. Ég búin að vera að skrá alla minjar í Garðabæ og kláraði núna í haust þá að hérna, líka mæla allt út á Bessastaðnesi. Það sem þetta hérna er þá þetta minjasæði sem við vorum að skoða. Mýrin byrjar hérna. Hún byrjar eiginlega kannski þessum landamerki með Eyvindarstaðið eru. Það þetta þessi rauðalína hérna.
þetta það mannvist á eiginlega öllu þessi svæði, ekki hérna kannski alveg vestast. Og það sem við gróum síðan í desember, ég tók það ekki með, það hérna þetta hérna millisvæði, þar líka að finna mannvistaleifar. Já, svo hefur bláa hringurinn aðeins fært, þetta bæjarhóllinn sem maður búið að grafa upp. Hér niður á sjóbúaflöt að finna heilmikla mannvistaleifar sem aldrei hafa verið kannar og það nú þekkt að þarna hafi verið hægt að koma upp með skip. Hér að finna fleiri tunggarða, þessi ungur, en þessi hérna mjög forn og valla sést. Hérna annar mjög forn tunggarður. Mig grunar að hérna séu að finna fullt af hérna af mannvirkjum, sérstaklega kannski alveg niður á sjóbúðurflutinni sem þetta hérna svæði. Svo skansinn hérna úti, virkið sem hérna var byggt á fyrirluta 17. aldar og svo var stóð hérna bær fram á fyrirluta 19. aldar. Það ýmislegt að finna hérna líka hinum einn í landi Breiðabólstaðar og hér úti síðan á Bessastaðanesi. Með grunar hérna þess að hérna þungarður að hérna sé líka að finna mjög forn hús. Það er mýri hérna, hér var hérna mótekja og það eru leifar hérna af einhverju mjög gömlu, eiginlega við þennan garð. Síðan þetta svona aðeins yngri minjar sem eru á þessu svæði. Svo ég búin að mæla upp hérna garða hérna og einhverja tóftir. Það sagt að hér hafi verið farið með bát á milli út í hérna Gálgárhraun. Þannig það ýmislegt hérna. Svo, þess að ég kalla alltaf kumlega Sigga, þegar Siggi sagði mig frá því á sín tíma, að hér hérna eru hugsanlega leifar af kumli. Ég ætla samt ekki að hérna sverja það. En svo komst ég að því að þetta var ekki kumlega Sigga, heldur hafði einhver sænskur, heldur fornlega frængur, verið með Þór, vangunsinni, það ekki þannig Þór, og sem sagði þetta væri ákjásanlegt kumlastæði. Danskur var hann, já. Þannig að hérna, það er bara mjög margt í kringum sjálfan bæjarhólin sem er áhugavert að hérna að skoða. Svo ætlum ég bara að enda á þessari mynd. Við fengum gott veður mestan allan tíma og kaffi út í rjóðri með fósettunum og bara takk fyrir mig.